Note, a masa in ah note tungah lungdam hong ko masa nuam ing. Kei hihna, kei siamna ngen ding hi lo, Pasian thu ngen ding ka hih mawk ka hih ciangin nakpi takin lungdam ngiat ing ei. No teng kong muh ciang ka ci bang ling kei. In, ngenkhelhna bangkhelhna om leh Jesu min tawh mawhmaina nong piak nang uh tua hong thum masa ing. Lai Siangtho mun khat sim ning. Matthai a lian 6 a neu 33 in ah, i Lai Siangtho thak hi a lui a pen deih zawng in ah tua hong tong sim zaw ning. Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh tua nate khempeuh hong piak thuah ding hi. I simkhiat Lai Siangtho Topa in mimal kim ciat i tan ciat in thupha hong piaksak ta hen. A kiamna khat nei ni. Itna vangliatna tawh kidim a kote biak Topa Pasian Topa, lungdam ung, nangma hoihnate nong musak a, tuni a kal khat khit kal khat ka neih uh Topa khangno hunte Topa nangman mimal hizah bang nong kaihkhop manin lungdam ung. Topa tuni takin ah Topa nangma kammal le pulak ding ka kithawi laitakin Topa nang le nang kipulak zaw ta inla Topa, nangman ah Topa na tate nuntakna sungah Topa amaute kitangsap bangbang Topa nangman na hilh zaw ngiat ta in, cinut in sihna panang tang hi a Topa Jesu min suan kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Sawt het lo ding minute 10, 15 khawng bek hi ding in ah, nong na ngaihsak teutau un cih tua hong thum nuam ing ei. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon uh leh tua nate khempeuh kong piak thuah ding hi ci mate. Hih Lai Siangtho mun pen nidang ka neu lai pek panin ah ka ngah, ka lot ngahngah, ka theih, ka simsim Lai Siangtho khat ahi ve. Nung kha sawn khat a kipan ka sim hi, ka sim khak a kipan ka nuntakna khat hong lo kikkik e. Hih Lai Siangtho pen khiatkhiat zaw kul le lo, Pasian gam le ama dikna en zong ding, tua nate aman hong pia ding. A tom mahmah, a kicing mahmah hi. Hi na leitung mite in ei ut dan hi le bel, sum le pai neih le lamte zong masa ding. Tua khit cianga mission sem ziahziah ding. Pilna siamna zong masa ding, tua tawh sum le pai zong ding, tua khit ciang na sem ziah i ut dan ahi ve. Ahi hang Pasian in hih tekah bang, Lai Siangtho in bang ci, Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon kei un, na zon, tuate in zong masa un mate, tua khit ciang tua nate kong pia thuah ding hi ci mate. Ka nuntakna sungah hih Pasian gam le ama dikna zong masa loin ama hong piak ding nate ka zon ciangin ka phut khak loh ding haksatna, ka tuah khak loh ding thu ka innkuan sung ahi zong, ka nupa kawmkal, ka pawlpi sung ahi zong tampi tak tuak kha ing ei. Hih van le nate i zon khak hangin ah Pasian gam le ama dikna zong masa loin tua van le nate i zon masak khak hangin ah haksatna tampi kituak thei ei. USA ngam sungah bang kibuaipih pen hiam cih leh, hih ngam thum, USA ngam bek hi, ngam thumna bang kibuaipih pen hiam cih leh, nupa kawmkal a nop loh a kipatna pen i pawlpi kibat loh hang zong hi peuhmah kei. Sum le pai neih le lam hang ei. Bang hang hih teng i tun ciangah numeite in ei sep zawh zahzah mah sem zo. Ei ngah zah, ei sang tam ngah zaw. Hi tai ciangah liangko kikimte pawl hong tai ta e maw? Hin, hihte bang hang hong piang hiam cih na ka ngaihsutsut ciangin Pasian gam le ama dikna zong masa lo, mu masa lo i ciangah tuate hong piangpiang hi. I siapa in ah nipi nisim numeite i nuntak, numeite i omdan ding, pasal papite omdan ding hong ngenngenna hi ei ve. Pasian gam le ama dikna zong masa ding, i tuate i muh leh mate, i nuntakna sungah i nupa kawmkal khawng hong na nuam pan ding na hi na mawk hi. Hin ka nuntakna sungah hih Pasian gam le ama dikna ka zon masak loh hangin ka tuah thu tampi tak om a. Ahi hang i nuntakna sungah maw, Pasian gam le ama dikna zong loin, zong masa loin tua nate i zon ciangin ah kituah pha thei hi. In hauhna, liatna, pilna, siamna khawng zong maw, Pasian bekin hong pia thei lo, hong pia thei ahi lo dan, Satan nangawn hong pia thei dan. Luka a lian 4 sungah nen leu cin, Luka a lian 4 sungah Jesu a kizet laitakin ah, Jesu ni 40 sung antangin ah a kizetna sungah Satan in Jesu leitung a vakpih kawikawi, leitung pilna, hauhna, siamnate lak kawikawi ahi ve. Jesu kiangah Satan bang ci, hihte na deih hiam? Na deih leh mai-ah hong kunin hong pia ding hi ing ci mate. Tua hi ciangah Pasian gam le ama dikna zong masa lo ah i muh sum le paite maw, ei mi sungah i khansihna, i nuntak tan ding i nuntak lohna pen sum mu mah ngei. Bang hang Pasian hong piak sum le pai hi lo ahih ciangah Tua sum le pai i nuntakna sungah khitui hong luangsak, i khang hong tomsak sum le paite suak thei mawk hi. Tua hi cianga pilna siamna khawng zong maw, Satan kiang pana hong pai ahih dan i sangin ah i buaipih mahmah bang hiam? Eite pen zawng pana piang hi hang. Mate, cih khawng, Pasian om lo hi cih khawng, scientist ten tun high middle school khawng kah panin tua khawng um mawkmawk mate. Tuma kum 2000 lai-a hih thu hong piang ding pen Jesu in na mu khin lua hi cia. Pasian gam le ama dikna na zong masa un aw, na zon kei uh leh tua hihte sungah buai ding cih pen Jesu in hong mu khin ahih cianga, tuma kum 2000 lai pek a Pasian gam le ama dikna na zong masa un. Na zon uh leh tua nate na deih pilna siamna hauhnate kong pia thuah ding mate. Tuma kum 2000 lai pek a Jesu hong ngenngen hi. Tua hi cianga ka nuntakna sungah bang lamdang sa penpen ka hiam cih leh, Pasian gam le a dikna ka zon ma cih tun zong zong zo in ka cih nai kei, nidang sang mu zaw ing. In, Pasian gam le a dikna ka muh ma, ka zon ma in, Pasian thu sungah nuam ka sak ma in, ka ngah sum le paite, ka zon khit a sum le paite sang tamzaw, a tamzaw hun om ei siang ngen leng. Ahi hang tua ka ngah sum le paite in maw khitui luanna tampi piangsak hi. Ka innkuan sung ka nupa kawmkal uh, ka pate tawh, ka nu le ka pa tawh ka kizopna uh tampi hong nawngkaisak. Ahi hang tuate ka muh khit cianga Pasian gam le ama dikna ka zon khit a ka muh sum le paite in maw tawm mah ta leh a kizekna, muibun zaw, innkuan a dingin ah maitaina hong pia zaw, innkuan nopna hong piangsak zaw hi. Tua hi cianga maw Pasian gam le a dikna i zon khit, i muh khit a i ngah sum le pai tawm mah ta leh a kizat a kizekna mate muibun ngiat hi ci tuna ngen nuam hi ngei. Tua khit ciangin a nihna bang ngen nuam ka hiam cih leh Pasian gam. Pasian gam mu dingte nuntakna. Lei, ei Zomi sungah pen tulai khet pan mi piangthak ing. Piang, zu khamkham, a vakvai khat zong piangthak kei teh ci leng hong vua nuam ding sen hi den ahi ve mate. Ahi hang tua mi piangthak pa, mi piangthak nu, tua Pasian thu um pa nuntakna, tua ama i nuntakna en leng, tua ama nuntakna sungah Jesu lim le mel kilang het lo hi. Jesu tawh a kimu taktakte maw a nuntakna kilamdang. Kei le kei kilamdang ing cih kul lo in mite in a nuntakna aw hi nu hi pa kilamdang hi ci mite in hong ngen lel hi. Tua hi cianga Jesu tawh a kimu takpi, Pasian gam a mu takpi dingte nuntakna sungah maw Jesu lim le mel kilang. Lai Siangtho sungah Jesu tawh kimuh ciang a kilamdang kua? Zekhe. Jesu tawh kimuh ma-in ah mite a dingin ah mite sum a mawk neksak pa, kumpi in ah 10 dong ding, 20 siah dong pa hi. Hi mah ta se leh Jesu tawh kimuh taktak ciang maw a nuntakna kilamdang ngiat. Topa, mi na peuhmah ka laksak lai a zah li in ka loh ding. Mate, tua bek hi lo. Ka neihsa a kim mizawngte ka hawmkhia ding ci-in kilamdang ngiat, a nuntakna sung Jesu tawh a kimuh ma le a kimuh khit a nuntakna sung kilamdang ngiat hi. Tua khit ciangah kua kilamdang lai? Samaria numeinu. Jesu tawh a kimuh ma, mihing nga Jesu tawh a kimuh ciang Jesu in pasal na nei hiam ci, nei nai keng ci, Jesu in khem ken, pasal nga nei khin teh. Tua na ompih zong na pasal hi kei, pasal guk ai ve maw nei. Mi hoih het lo, mi paktat nu, numeinu khat hi. Jesu tawh kimun, Jesu gumpa honpa in a san ciangin ciah kik vingvengin a sanggamte, a khuapihte vei ngiat hi. Jesu tawh i kimuh nak le maw mi kivei. I unau i sanggamte kivei ngiat. Mi dangdang sang ei tawh a naihuaite kivei hi. Tua hi ciangah i nuntakna sungah maw Jesu tawh i kimu takpi hiam? Jesu tawh i kimuh takpi le i nuntakna ei le ei piangthak ing, kei piangthak ing cihcih kul het lo hi. Jesu tawh a kimute a nuntakna pen kilamdanna nei ngiat. Mite in ama tungah Jesu lim le mel mu ngiat. Ka hih zawh mana hong ngen ka hi kei a, nek le dawn, tep le muam ka zawh ma-in ah hih thu kingen le heh cita ka heh mahmah thu khat hi. Ahi hang ka zawh khit ciang ci mai nei, Pasian in hih Lai Siangtho khawng ka simsim, ka simsim ciang Pasian i hong hilh kikkik dan khat, ei mi pen khat veivei i nuntakna sungah ko i tep le muam sangin no i lungsim sia zaw ci peuh kici thei hi. Johan masa a lian 4-na sungah, Johan masa a lian 4, Pasian tate hi khat ding. En leng maw, Johan masa a lian 3 a neu 6-na. Tua ahih manin Khrist tawh a kipawl mite in mawhna bawl nawn lo uh a, mawhna a bawl lai teiteite pen Pasian a mu ngei lo, a thei ngei lote uh hi ci hi. Tua khit ciang a neu 9-na, Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh a, Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam nawn lo uh hi ci. Halleluiah. I nuntakna sungah Pasian tawh i kimuh takpi leh i kilamdanna pen mite in hong theihpih ngiat ding ci a nihna in ngen nuam ing ei. A thumna bang ngen nuam ka hiam cih leh Pasian dikna, Pasian hoihna. Kha khat in ah khatvei ta upa ahi thei teng le siapa in thunget in pawlpi kim ah hong vak thei zel hi ung. In kong vakna uah 90% in bang hong ngenpi pen hiam cih leh Pasian thu sungah nop ka sak nang uh, Pasian thu sungah ka lawp semsem nang uh ci pen hong ngen den ahi ve. Mi 90% in bel a kikhawm ngei het lote in hong ngen. Pasian thu sungah i lawp nop takpi le maw, lai i on nop le lai sim kul, bawlung i siam nop le training kul. Pasian thu sungah i lawp nop le tua Pasian kibiakbiakna, Pasian kiphatphatna i pai kul hi ei. Halleluiah. Pai bek hi loin i pai le hun lap kul. Hun lap bek hi loin biakinn sung i tut le zong a mai theithei kha kibuakna i pai kei leh Pasian thu sungah nopsakna khawng maw kimawk kaih thei kul lo. I cisa mahmah tawh pai ding, hanciam ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Ka hih zawhna hong ngen hi keng. Nek le dawn, tep le muam ka khentat zawh a kipanin ah phip kha sunga suahtakna, Pasian thu sunga suahtakna pen lunggulh ngiat hi ngei ken. Lunggulh ngiat in, hih koici ngah ding ka hiam ka cih ciang Lai Siangtho sim. Tua bek tham lo, ka tun zawh uh, hih teng ka tun zawh uh tun August kha kum 6 cing ding hi ta. Khualzin a vak, bawlung sui khawng a khualzin, gospel pai khawng ka hih kei buang vua le Sani Nipi ni Pasian in tu ciangciang kikhop khat vei zong pelhsak nai lo hi ei. Halleluiah. Ka hih zawhna hong ngen hi kei. Bang hang? Ken hih kha sunga suahtakna, Pasian thu sunga nopsakna ken ngah nuam ka hih ciang hih Pasian kiphatphatna, Pasian kibiakbiakna a pai hi ngei. Halleluiah. Tua hi ciangah i nuntakna sungah maw Pasian thu sunga nopsakna, Pasian thu sunga suahtakna i ngah nop taktak leh hih Pasian kiphatphatna, Pasian kibiakbiaknate i cisa mahmah tawh i hanciam ding. Lai Siangtho sim nangawn tawh i cisa mahmah tawh i hanciam kul hi ei. Tua hi ciangah ei khat veivei ciang kikhop lap lo khawng i pai zel, hang thunget khawng pai leng kikhawm khawng lah thadah le lei cih khawng tawh khawl thei zel in, thungetsak va pai leng Pasian thu sungah nop ka sak nang uh cih khawng thu kingen zel in, thunget loh ding hi bel a ci hi keng. Thunget kawmkawm ma Pasian kiphatphatna, Pasian kibiakbiakna pai ding hi hang ei. Halleluiah. In ka thukhupna pai leng a masa in ah Pasian ngam le ama dikna i muh ma a, i muh khit ciang i ngah sum le paite i nuntakna sungah i sum le pai i zat i zeknate ah muimun zong ngiat hi. Mate, a nihna ah, Pasian ngam mu dingte i nuntakna sungah mite in amau nuntakna sungah kilamdanna nei ngiat, mite in a nuntakna sungah Jesu lim le mel mu ngiat. A thumna ah Pasian thu sungah i lawp nop taktak a, Pasian sungah om suahtaknate i ngah nop taktak le Pasian kiphatphatna, Pasian kibiakbiakna pai leng Pasian ngam le ama dikna mu, a mute i hi a, tua nate pen Pasian in hong piak pelmawh ding hi ci-in ah tuni-in ah i teng tawh kihanthawn hi ni-in ah, i ngenkhialh nam le mawhmaina hong pia unla, a hoih sunsun le Topa in ama minthanna hong zatsak ta hen. In, musician teng le praise and worship teng kahto inla, tawpna la Khrist hoihna cih tua sa ni-in ah, a tawpna lunlunpi thungetna tawh a man hi ni.